Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg cov saib txhua tus sawv daws na. Hnub no kuv tuaj mus nrog lawv cog pob kws na, peb tuaj mus pauv zog, peb sib pauv zog na. Ces hnub no kuv tuaj mus pauv lawv ces peb tuaj nce toj li no na. Nej saib ib co tseem tuaj puag hauv no diam na, ib co tab tom nce nce puag hauv no na. Tam sim no ces kuv tuaj ntej ces kuv tuaj txog saum no ces kuv thiaj so saum no na. Ib co tab tom nce tuaj txog tom no thiab, lawv nce tsis tau ntxhab ces lawv kuj ho tuaj tom no tuaj na. Es tam sim no ces kuv thiaj li tuaj txog saum no ntej lawm na. Nej saib mas ntxhab tshaj plaws li na. Puag nram kwj ha los mas kuj yog teb ntxhab xwb. Tseem tshuav saum no twb mus tsis tau txog saum luag teb no thiab. Kuv haj tseem hais tias nyob no diam na. Saib ntawm no na, ntxhab kawg nkaus li. Kuv tuaj mas kuv twb sab thiab tawm hwm kawg li thiab. No mas, kuv yuav mus rau tom no. Ub, ntxhab kawg li, npleem taw mas puag nram kwj ha no na. Nyob teb chaws Nyab Laj teb, cog pob kws ces cov tej plas ntxhab no no xwb na. Tsoom saib sawv daws los nrog kuv thiab peb mus cog pob kws na. Ub yog, nraim tsuas khov tej ni lawm tus, kuv muaj siab thaij video qhov tej. Koj tej niag toj ntxheb nim tsuj tshua khov hab li. Tej no ces ntxhab xwb nawb, teb chaws Nyab Laj teb. Qhov puag saum los os. Ub, tseem tshuav deb diam no, kuv xav tias ntshe ntawm no xwb no tab sis mas puag pem diam os. No, lawv cog ib co zaub no na. Peb Hmoob noj zaub ces tuaj ua puag pem tej kwj ha no xwb. No kuv tuaj nrog tus hu thaij no na, tuaj nrog lawv cog pob kws. Ib chim kuv mus txog saud mam thaij dua na. Nyob zoo na. Tam sim no peb tuaj txog saum no na, nej saib. Ntxhab kawg li na, ib txhia ua ntej ib txhia lawv qab, ntshai pob zeb ntog lawm. Ua pob zeb ntog nroo ntws na. Ntxhab kawg li os, qhov nej pom no na. Ib txhia nce tuaj txog saum no thiab na. Ntxhab tiag tiag li. Xov tooj no cas yuav thaij tau tib lub niag dub nciab li no thiab, xyov puas yuav pom thiab. Ntxhab kawg li no, qhov nej saib pom no na. Tam sim no peb cog txog ntawm no lawm na tsoom phooj ywg. Nej saib peb txhua tus tau ua cog pob kws txhua tus na, puag tid lawm. Tshav ntuj kub kub thiab. Tshav ntuj kub kub thiab mas, ub, ncho pes lug xwb ne, cog pob kws av tawv tawv heev li na. Kuv los ho tseem taw pliab thiab xwb mas ua yus cov nyuag qe zeb no mas lub ko taw mas yus mob tiag tiag li. Ntxawm, Ntsia tuaj ne os. Tsis tshav kub ntsia tuaj ne thiaj li tsis tshav. Ceb muag lawv hais paub tias yus cog pob kws ne. Peb los heev os. Saib peb Hmoob Nyab Laj cog pob kws na, hnub hnub los cog kws xwb na. Tsis muaj dab tsi ua li ces hnub no hnub hnub twb cog kws xwb na. Hais tias es yam lab lawv ua no. Nyob zoo nawb tsoom phooj ywg txhua tus, tam sim no ces peb rov ib lwm los txog ntawm no lawm, ces kuv rov qab los thaij rau peb saib dua. Txawm kuv thaij zoo tsis zoo, txawm tias kuv thaij tsis tau zoo los kuv thaij tau li no xwb los peb lam saib na yom. Vim rau qhov hais tias kuv tsis muaj koob thaij li ces kuv hais tias mus ua kuv lub xov tooj no coj los thaij xwb ces kuv thaij tau yoj yoj li no ces tsis zoo saib na yom. Ces thov txim ntau na, vim tias kuv thaij tau yoj yoj li no ces yeej tsis zoo li na. Thiab kuv lub xov tooj no ces yeej yog ib lub xov tooj uas tias thaij tau tsis tau zoo pes tsawg li thiab. Yog cov uas pheej pheej yig xwb ces thaij tsis tau zoo li na, ces peb lam saib. Saib, tus no yog ib tug uas xyov kuv hu lawm li cas kuv tsis paub na, ces nws kuj qee sij kuj plom qee sij kuj tsis plom li ntawd, xyov yog vim li cas thiab. Nyob zoo na, nqes los. Tus tom no yog uas peb tus ntxawm na. Ces kuv thaij peb cov cog pob kws no txhua txhua tug rau peb saib. Tej ntxhab ntxhab li ces kuj leem tau leem cog li no xwb na. Tsis paub hais tias yuav cog mus li cas, yog leem cog rau hauv no nws mam tuaj nws xwb na. Tam sim no ces peb yuav pib rov lawm xwb ces kuv yuav thaij los xaus li no xwb. Es nyob zoo nej txhua tus na. Tam sim no peb cog pob kws tas lawm, kuv los nram hav dej no lawm na. Tes dub dub li yuav los ntxuav tes na. No ces mus so xwb na, tsoom phooj ywg txhua tus. Peb leeg ua teb los na, cog pob kws. No peb tseem los txog ntawm no na. Ces tam sim no ces peb los mus tsev los mus so lawm xwb. Ces kuv thaij los xaus li no xwb na, nyob zoo tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Yog tias muaj sij hawm no kuv ho yuav rov qab mus thaij rau peb saib dua. Nyob zoo nej txhua tus na, mam sib ntsib dua na.